lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chvngmaq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì taq nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í shìshv̀nlv́m dvngnøng ceng we shvngkà wedvng í mvkún zaywà cèrì tashìlv́m rvtø̀ í daqe. Nvmløt tìyø tiq taq shvrà poqí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkà svng tashìlv́m waí. Shvngbe svng pà mvrá dèní nø August shvla 3 ni lvbán 1 ni vdòng taq tuq ráshà íe. Dèní Gvray zì we rvtø̀ shvla vdòng taq ø dvdvm vjv́ng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Mati dvbùngshv̀ng mòngkà 14 tut 22 ciq kèní 34 ciq mòngkà vzv̀ng tashìlv́m waí. Tì mvdv̀m Yesu di we angí vsvng loksukrì svng dvkv́mò làngí ang coqcv́nrì svng nø welvngí kùngshí taq zv́ngshì nø ang vzv̀ngzv̀ng kupa svng léshì dvzv́r we vsvng loksukrì svng dvkvng bǿà weó ang tiq gǿ wa vjú røtlv́m rvt mvrè svng rvlvngá mì yø̀myø̀m wa dørá mì høq ang wawa weyv́ng ø v̄le. Coqcv́nrì zúnshì we kùngshí gø̀m nø vdv̀mpà kèní mème falung vcv̄rá mì weke nv̀mbø̀ng mvrù mut ráì nø kùngshí gø̀m svng tì maqí vpuqòe. Shv́ng vbì nàrì dvgvp Yesu nø tì nóng mvdv̀mdv̀m di nø angmaq yv́ng svng tuq ráì tì mvdv̀mdv̀m ang di ráì we svng coqcv́nrìí yv̀ng bǿà kvt angmaq chvng vnv́n lúngì nø rvshà í le wa nø svre weí vkiq lúngì. Iwe welvngí Yesu kà tv́ngshì nø angmaq svng shø̀m wa èv̀lnøng ngà ǿngàe mèsvrenøngni v̄lòe. Piter ang svng tv́ngshì nø kàngpèá nàni èí nìnø tì mvdv̀mdv̀m nà yv́ng svng ngà dí dvzv́r rà v̄lòe. Yesuí èdi rá le v̄lò nìnø Piter nø kùngshí gø̀m kèní lashì daqì nø tì mvdv̀mdv̀m Yesu yv́ng svng dì ráì. Wedø ínìgø nv̀mbùng mvrù mut we svng yv̀ng bǿà kvt ang svre lóngì weó vjǿmlv́m wáshì rvt vkiq sórí vkàngpèá shvlot nàe wae. Tiqdvshaí Yesu wur zúshì nø ang svng tvpmò sórí kv́mnøt ècv̀m pèé pàwálv́m kv́mnøt nàwv̄rshìe v̄lòe. Angí kùngshí vdòng svng zv́ngshì bǿì weó nv̀mbùng gø zv̄rá mì wekvt kùngshí taq v̄l rì angmaqí nø ang svng køt ngúmshì noqò sórí nà nø jø̀ngjǿng Gvray angcè pèní èí dárì v̄lòe. Angmaq kupa rvpshìá mì nø Genesaret rvgaq svng kùngshí koqshì ráì. Wervgaq vsvng rìí Yesu tuq ráì we shá bǿà kvt angmaqí wervgaq gòrgòr svng vsvng dvzv́rò nø rv̀ngdi za vsvng shvngbe ang yv́ng svng shvlvtna angmaqí ang belaq mvtú svng wa shøp lúnlv́m gø ang svng kórshì nø kvdv́ng gǿí shøpmò nìnø wedv́ng gǿ ni vrǿng lashv̀ng bv̀ná mì wae. Dèni mòngkà taq kàngpè Yesu nø tì mvdv̀m tvrà di we svng ang coqcv́nrìí yv̀ng bǿà kvt angmaq chvng vnv́n lúngì nø rvshà í le wa nø svre weí vkiq lúngì we svng yv́ng lúnshìe. Nv̀mbø̀ng mvrù mut we svng yv̀ng bǿà kvt angmaq svrelv́m vhǿmòe. Vsvng vrv̀m nø svrelv́m màvl we tiq gǿ gø màvl svrelv́m vhǿmshì longe. Vsvng tiqmaq nø svre mvrà nìgø svre we nøtshì mvrà nìgø nøtbùm we rì gø gvzà vl rvt kàngpè Yesuí mèsvrenøngni wa nø vkvt vkvt wa shø̀ne. Svre we ang mvtú nø kv́mnøt tvrà cv̀m rvt íe wae. Kàngpè Yesuí ang v̄le svre mvrà wa nø shvdúme. Kàngpè Yesu nø nøngmaq lvpkaq vl rvt nøt shø̀mlv́m rà vl rvt svre mvrà bǿshà wa nø nøngmaq nøt vlǿmshì ràe. Nøngmaq nøt vlǿmshìlv́m kùngà lushìlv́m Gvray kaq tékv́mì nø lvpat taq nøt shø̀m mòngzø̀r dø cúnshì lúnlv́m gønshaq angkàng mvdø̀ng svng vlǿmshìlv́m waí. Mòngkà ètashìnøng we pème vnvm chvngmaq shvngbeí Gvray mòngzø̀r lòng vtoshì leq lunnøng shvngbe gaq svng oqà. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrà ang pòngbàng Dvzøp we svng zaqcè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø, Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø, Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt, shvngnøt mvpè angcè lòng zaqbè dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè, angshì kv́m nø vshø̀m ni taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt, chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø, Satan pè yùmkà svng mvpnø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø, Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt, shvngnøt mvpè angcè lòng zaqbè dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè, angshì kv́m nø vshø̀m ni taq zø̀ lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt, chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa, gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvp tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m, chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kang pè Yesu ang wa. Akvt nø shiqshv̀nlv́m dvng nvng ceng we tiq tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shiqshv̀nlv́m dvng tiq tvlē we tiq rvtø̀ taqkèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní rá tiqkvt kvlv́ngcvp vjú vl dang svng tiq tvlēlv́m íe. Kvlv́ngcvp nø kvn gø í nø shaqgóng tiqgóng dvpvt vjú zì we kvlv́ngcvp íe. Kvlv́ngcvp svng tiqshvlá dv́ngte aq nìnø shaqgóng shvwi vnvp ra we svng sha lunshìe. Chuqshvlá dv́ngte aq nìnø shaqgóng shiqshv̀n nø góng shvwi nònggùn lúnshì we svng gø sha lunshìe. Kvlv́ngcvp wa we taq anggùng angrø angcvp shvngbe vbāe. Kvlv́ngcvp vjú vl we svng yv̀nglv́m wàí. Nvmbat tiq taq mvzøngnyan vháng we kvlv́ngcvp nø gomvcì mvzøngnyan dvpvt mvdøng mvdaq v́lrà we cvp íe. Gomvcì yv́ng kèní oxygen dvtdú dvrèrì svng shvzø̀ng dvzøm we í nø mvzøngnyan svng vháng dvzv́r we íe. Nvmbat ní taq dvdvm nøt dvshàlv́m vnv́n dvzv́r we kvlv́ngcvp nø dvdvm nøt dvshàlv́m vnv́n dvzv́r ra we taqkèní vgám ò rvt cúnshì lvpat taq nøt shiqshv̀nlv́m lúnshì we íe. Nvmbat shø̀m taq shvwi dvjù nònggùn vl we kvlv́ngcvp nø shvwi dvjù rì svng shvla nø shvwi nvng shvwi tvrà rì nònggùn vháng ra we íe. Nvmbat bì taq dvdvm dvjù rì svng mvkup we Kvlv́ngcvp nø yøp rvtø̀ mvman we dvdvm dvjùrì angpv̀npv̀nrì svng gø dvdvm dvjù nvng cing we vnarì svng gø shvla we íe. Nvmbat pungwà taq híciq wv̀lciq zà we taq shvla we. Kvlv́ngcvp nø híciq wv̀lciq gv́ng we zà werì taq shvla we zì tiq pv̀n íe. Kvlv́ngcvp taq gv́ng werì svng shvyúm we dvtrì vbá rvt kvlv́ngcvp vm nìnø shagóng gv́ng we taqkèní vgám we íe. Kvlv́ngcvp nø sharø køn, sharø møt, sharø bà we taqkèní gø shvyúmò we íe. Nvmbat chuq taq shvwi kí dvt svng zø̀mòe. Kvlv́ngcvp nø shagóng shvwi taqkèní shvwi kí pv̀nlì svng zø̀mò rvt cíchu zarì dvpvt gvzà chak we v́mlv́m pv̀n íe. Nvmbat shvngøt taq dvmá nǿn lvwv̄n we. Kvlv́ngcvp nø dvmá svng lvwv̄n dø nø̀n nø shvla we íe. Kvlv́ngcvp angwà vm yv́ng kèní shagóng nònggùn vl nø vna vzín ra we taqkèní gø vgám we íe. Nvmbat shvt taq shashing shiqshv̀n we. Shashing taq kvlv́ngcvp jikò angtì svng záshì ke shing vnvp nø shvrǿng mvshv̀m í ra we svng gø shvyúm we íe. Nvmbat dvgø̀ taq cì shiqshv̀n we. Kvlv́ngcvp svng kwátì jø̀mdwì nvng jik nø aqò ke cì loq ra nø cì jvt we, cì vkatshì we, shvwi bá nø puqá shor ra we gø shvla we íe. Nvmbat 10 taq dvjv́ng vhor shvla we. Dvjv́ng vhor gv̀ngjvt ra ke kvlv́ngcvp nø angtì svng aqò ke shvla we íe. Nvmbat 11 taq shvwi vháng we svng shvla we. Dvchoshaq tìshu í dvzøn nø aqò ke shvwi vháng we svng gø vgámò we íe. Nvmbat 12 taq ninaq nø køn ra we. Kvlv́ngcvp svng angwà vm nìnø mùng we ni gø naq ra nø kvp ra we íe. Nvmbat 13 taq neza we taq shvla we. Kvlv́ngcvp svng vzøp nø cømbv̄n nvng mvcheq nø neza we mvdv̀m hapò ke shvla long we íe. Vzøpshaq angtì svng nedòng taq zángò nìgø nedòngrv́m vl we vnarì svng gø shvla we íe. Nvmbat 14 taq yøpyo we. Kvlv́ngcvp dvcho svng tìshu kwátì ínìgø jø̀mdwì ínìgø angwà aqò ke yøpyo we íe. Kvlv́ngcvp vzø̀m nø angtì svng kwátì jø̀mdwì nvng angwà aqò ke nònggùn gvzà lúnshì we íe. Shiqshv̀nlv́m dang dvtit tvlē tvyø̄ taq tāshìnøng we pèmè nvmchvngrì shvngbe svng oqà. Akvt nø mvkún zaywà cèrì tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Dìí tvrà wàí bv̀nlì, dvdvmí tvrà dvdvmí bv̀nlì, kàngpè dvpvt wa laq í yò. Svngli laq yv́ng svngli hàrì, jø̀tgùrì nø rvgaq mvdv̀m, gá we svmì gwìng washaqí. Kàngpè Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́rshúrì gvcv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gvcv́nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø, kvt nø tø̀n nø shóng nø zø̀m nø, mòngkà vdòng taq shvdø̀ng shàì. Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́r shúrì gø cv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gø cv́nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø, kv́m nø tø̀n nø shóng nø cø̀m nø, mòngkà vdòng taq shvdø̀ng shàì. Muqlàng chø̀m svng mv́rø̀n nø, muqlàng laqyà dvtani rvgaq tø̀m, mvdv̀m vlì rvcv́ng cèrì. Mvcv́n mvrø̀m shvngbe dø kàngpè øp we vdòng taq màlì màbòng kàngpè dvpvt cúnshàì. Muqlàng chø̀m svng mvrø̀n nø, muqlàng laqyà dvtani rvgaq tø̀m, mvdv̀m vlì rvcv́ng cèrì. Mvcv́n mvrø̀m shvngbe gø kàngpè øp we vdòng taq màlì màbòng kàngpè dvpvt cúnshàì. Màlì màbòng kàngpè dvpvt cúnshàì. Kàngpè nà shvnvng wa nvnvn vl mvyǿnge. Ngà dòngnøt mvcø̀n kèní kàngpè svng nvnvn dvdvm røn dèzvra. Pvlacè í mvrøt nò we, nàí vl we shvrá yv̀ng. Rvtø̀ vrv̀m ngà vl